Махсус Кабарджилыка Карши прокуратура парламентке Народный фронт феркасынын депутаты Евгений Дейденын мәсулетке чекілмесіне яны дерелерні бере. Белі олғаны кебі бүгін Юқары Раданын комитеті Дейденын қабатыны таздықлаған дерелерні олмасына бақмадан оны мәсулетке чекмеге разы олмады деп білдіре баш прокурор Юрий Луценко. Комитет Верховной Рады отримал усі наявні... Юқары Рада комитеті тіка қатта олған бұтын делелеріні әлде әтті. Оларға көре, 90 жесенелерден башлап, кечкен сене бияныменің толдырмасына қадар 1,5 миллион гривнаға яшаған адамының озуне дайре ве әкі машынаны сатын алмасы таздекланыла. Халк депутаты бұны алған өдінші еле аңлата. Махкеме тарафындан берілген телефон субетінің язысы ве милли қабаржылыққа қаршы бұрада кечірілген сұргының малюматы ешбу өдіншінің шөбелі олғанының ізбатлай. Шымды насалдыр бір мүлкиетінің олмасыны аңдатмаға естеген әркес 100 бинлерді долларының бережек. Иш адамларыны қыдыра жақ. Оларының мантығына көре, бұ әрекетлері қануни олур.